Witajcie moi kochani. Jestem w domu. Zostałem niedawno wypisany. Wpadam do polskiego sklepu. Jest bry. Dzień dobry. Dzień dobry. A co pan tu w ogóle robi? I ja mówię, ja pierdzielę, a zakupy, a dlaczego? Pan powinien w domu siedzieć, a nie w sklepie zakupy robić. Ja mówię, ja pierdzielę. Wpadam do polskiego konsulatu po paszport, ponieważ chcę przyjechać do Polski na dializę. I wpadam do konsulatu i jest rozmowa z moją znajomą. Ja z nią kiedyś pracowałem w szpitalu i ona mówi, to kiedy przeszczep? Ja mówię, że w przyszłości, jeszcze nie wiem kiedy dokładnie. Natomiast w momencie, kiedy zaczęli podawać mi leki, takie właśnie, o, to jest tylko namiastka tego, co dostaję, to okazało się, że czuję się bardzo źle, nawet do toalety nie mogę dojść, o czym wcześniej mówiłem. I dzisiaj miałem zaproszenie do Royal Infirmary, czyli Królewskiego Szpitala. Pojechałem na czas, na 10 rano. Lekarz przyszedł i mówi, pobieramy krew, będzie za pół godziny, może pani na spacer pójdzie albo gdzieś tam sobie może jakąś kawę wypije. Ja mówię, kawy nie, panie, ja będę miał ciśnienie, potem kawy nie pijam, zresztą jest dla mnie niewłaściwa i niezdrowa, ale wrócił i mówi do mnie, troszkę się pański stan poprawił, jest 13%. Ja byłem po prostu w niebo wzięty, mówię, Matko Boska, te wasze modlitwy, które były, to wszystko działa. I pytam się tego lekarza, panie doktorze, czy wierzy pan w cud? Fajny w ogóle gościu, sympatyczny, miły i w ogóle. A on mówi tak. I ja mówię, ja też wierzę w cuda. Zresztą pomyślałem pierwszy o was, że wy wierzycie w cuda. Co druga wiadomość od was to jest dasz radę. I daję radę dzięki waszym wiadomościom, dzięki temu, że jesteście, dzięki temu, że się za mnie modlicie, dzięki temu, że wszystko, co się naprawdę dzieje, to jest od was, to jest wyproszone do Boga. I za to wam bardzo dziękuję. Chcę śpiewać, to jest mój cel. Wyszło jak wyszło z tym szpitalem. Trudno. Dializy będą. Powiedział do mnie lekarz, nieuniknione. No i transplantacja. Po tym wszystkim chciałbym wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować, bo nie wiem, co bym bez was zrobił. Dajecie mi tyle motywacji w życiu, tyle serca, tyle miłosierdzia. Wasze wiadomości są dla mnie jak skarb, który trzymam w swoim sercu cały czas. Dziękuję wam za to. Dziękuję, że jesteście. Jak będę w Polsce, jeszcze się zastanawiam, jakim sposobem mieć z wami kontakt cały czas, więc myślę o rolkach oraz występach na żywo. Sami wiecie, jak to jest. Samo życie. Czasami myślimy, że to nas nie dotknie, to mnie nie dotyczy, tak naprawdę tyczy się nas wszystkich. Ale modlitwa działa. Dziękuję i zapraszam was jeszcze bo mam dla was niespodziankę. Niedługo wyjdzie kolejny utwór. No w sumie jest nagrany już na platformie YouTube. Kaszubski Music. Wpiszcie sobie Kaszubski Music. Tam zamieszczam na YouTubie wszystkie moje utwory. Taki paradoks teraz. Umieściłem, jak obiecałem, utwór o 20 w poniedziałek, 20 tak w poniedziałek, Loving You. I zgadnijcie, jaki paradoks. Zmieniłem pseudonim na Kaszubski, a wcześniej byłem Sean DePaul, czyli SENDEPOLE. I po prostu prawa autorskie, moje własne prawa autorskie nie pozwaliły,
nie pozwoliły mi zamieścić utworu. No, niekoniecznie mi, tylko mojemu menadżerowi w Polsce. Tomasz, bardzo Ci dziękuję za to, że jesteś i pomagasz mi nawiązać kontakt z ludźmi i że to wszystko robisz. Szacunek dla Was, kochani. Dziękuję, z Panem Bogiem. Do usłyszenia już wkrótce.